Monsieur le Président. Afin de lutter contre le réchauffement climatique, l'Union européenne souhaite à nouveau prendre des mesures contraignantes pour nos populations. Au bal des hypocrites, l'Europe de Bruxelles est reine. Elle interdit la vente des voitures à moteur thermique pour promouvoir des véhicules électriques dont les batteries polluantes sont produites et importées depuis l'autre bout du monde. Elle impose la rénovation énergétique des bâtiments en Europe, mais elle adopte dans le même temps un accord de libre-échange avec la Nouvelle-Zélande et pousse celui avec la zone Mercosur, qui sont des aberrations écologiques. Elle sacrifie le nucléaire alors que c'est une énergie décarbonée, peu chère, qui assurait à la France une indépendance énergétique totalement délaissée sous les présidences Hollande et Macron pour le malheur de nos concitoyens. N'en déplaise à mon collègue macroniste qu'enfin, il n'est pas question pour nous, comme il le souhaite, de plus de renouvelables au bord des autoroutes, dans les champs et en mer. C'est du délire écolo bobo. Vouloir faire le bonheur des peuples malgré eux est profondément antidémocratique. Pour Bruxelles, peu importe d'imposer aux citoyens européens encore plus de mesures coercitives, insoutenables financièrement. À la fin, ce sont toujours les mêmes qui trinquent, les classes moyennes et populaires, qui sont les victimes des dogmes écologistes. Pourtant, l'Europe réalise des efforts considérables en matière écologique, alors que la Chine, l'Inde et les États-Unis sont les premiers pollueurs de la planète. Pourquoi les Européens doivent-ils payer pour le monde entier alors qu'ils sont les meilleurs élèves de la classe? Les efforts qu'ils réalisent n'auront aucune influence sur la crise climatique tant que les autres puissances et les pays dits émergents n'en feront pas de même. Si l'idéologie pouvait se déconnecter de l'écologie, si les contraintes visaient les plus gros pollueurs, notre vieille terre s'en porterait infiniment mieux. Je vous remercie.